Totál pasiente ne'ebé baixa iha sala ICU Hospital Nasionál Guido Valadares durante fulan rua, Novembru no Dezembru, tinan 2023, hamutuk 75, no lakon vida iha na'in 26. Xefe Departamentu ICU Vidal Lopes informa, hahú fulan Novembru to'o Dezembru tinan 2023, pasiente ne'ebé baixa iha sala ICU hamutuk 75, no na'in 26 mak lakon vida. Husi pasiente na'in 26 ne'ebé lakon vida, afeta moras hanesan multiórgaun failure, hanesan pasiente sira ne'ebé halo atendimentu másimu tuir protokolu ne'ebé iha. Husi fulan Novembru to'o Dezembru to'o janeiru ohin ne'e, totál pasiente ne'ebé mak baixa iha ne'e, 65, 75 pasientes. No totál ne'ebé mak husi Novembru to'o Dezembru ne'e, Novembru to'o Dezembru ne'e, ne'e mak totál pasiente ne'ebé mate, hamutuk 25, 26 pasientes ne'ebé mak la konsege salva. Ne'e reprezenta 40% husi totál kazu ne'ebé mak ami atende. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.